Ҫывӑх вӑхӑтра республика хысни 50 миллион тенкӗ таран чакӗ. Ҫакӑ укҫа-тенкӗ районсене уйӑрса панипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ кун пирки калакан хушӑва ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне районсемпе хуласене хӑйсен тӑрӑхне инвестици ытларах явӑҫтармашкӑн хавхалантарас тӗллевпе параҫҫӗ. Телейлисен йышне кӑҫал 4 район кӗнӗ. Ҫӗрпӳ районӗ 6 миллион, Патӑрьел тӑрӑхӗ 9 миллион тенке тивӗҫнӗ. Красноармейскисен хысни 10 миллион тенкӗ ҫурӑ таран пуянланӗ. Районсенчен чи нумай укҫа-тенкӗ илекенсем вара Елчӗксем. Вӗсен кӑтартӑвӗ 12 миллион тенкӗпе танлашать. Хуласемпе пӑхсан кунта Канашра пурӑнакансене саламламалла. Вӗсен хавхалантару укҫи 12 миллион тенкӗ ҫурӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.